ibibazo by'abanyamurenge byatangiye kera ntabwo ari FPR nkuko abantu babivuga urumva ico gihe cyose ntabwo ari FPR yari kubikora kubera iki rero muvuga yuko mu bishinja ibintu byose FPR kandi nawe ubyivugiye yuko muri ico gihe ndibw'intambara mu y'imishari namba atari muri 1991 ico gihe rero ni FPR nayo ntabwo ari FPR icyo nshaka kuvuga ndavuga icyo tushinja FPR ni current situation courante mbese ibiriko biba ubunyine n'uruhare rwa FPR uri kurumva none se ubihabi ubunyine tubishinja imishari abakoze igihe cy'imishari turabishinja b'imishari ababikoze igihe ca Murere turabishinja Murere tukabishinja bakabira tukabishinja ba Rukeba tukabishinja ba Mudandi bagize uruhare mu gusenyera abanyamurenge none se abavuga ko nyine ibibazo ari uruhererekana natari FPR gusa nubwo araho byahereye twanavuze yuko na mbere yuko abazungu baza muri Afrika abanyamurenge barwanya n'abarabu hariya muri Plaine de la Rusisi uri kurumva mu mwaka w'igihumbi kimwe 1882 kugeza 1885 urumva muri iyo myaka niho habaye intambara zikomeye cyane twarabivuze izo ndambara uburyo zabaye n'ukuntu zarwanya twavuze kandi n'izindi ntambara za conflit zabayeho hagati y'abanyamurenge n'ababirigi bamaze kugera hariya muri Kongo mu gihumbi kimwe mu mwaka w'igihumbi kimwe 1978 binjira muri conflit ku gihumbi kimwe 1924 kugeza mu gihumbi kimwe 1930 habaye conflit zikomeye cyane mu buryo abanyamurenge basenyewe muri Plaine de la Ruzizi habaye mu gihumbi kimwe 1931 bamburwa mantite administrative yabo barazamuka bose baje muri Moyen Plateau barabahiga barazamuka kugeza binjiye muri biriya bibira mu 1938 uri kurumva ibyo se turabishinja abanyarwanda turabishinja ababirigi uri kurumva turabishinja ababirigi nibo babikoze bagomba gufata responsibility yabo iby'abarabu bakoze igihe cy'ubucakara abanyamurenge babwanga turabishinja turabyerekana ako karengane tukerekana uburyo kabaye tukerekana n'ubutwara abanyamurenge bagaragaje mu kwihagararaho no kurangiza icyo kibazo ibyabaye ico gihe cy'imishare turabishinja b'imishare ariko ibyabaye 1996 kugeza none ufite responsibility yayo yizo ntambara nayo maraso mu maboko ni FPR ya Kigali wotandukanyiriza hehe ibibazo byatewe na FPR n'ibibazo byari bisanzwe biriho ico kibazo giconfusing abantu nuko twagiye nimba FPR yari ifite gukemura ico kibazo twari twagiye tugera ku butegetsi Kinshasa kandi twari dufite abantu twari dufite ministre wa affaires étrangères twari dufite abantu muri cabinet ya Kabila twari dufite n'izindi nzego zari zarabaho zari zitarashirwaho ariko abanyamurenge ntabwo bari discrimine mu gihugu Kabila yaratwemera nk'abakongomani twari mu nzego z'igisirikare nubwo tutari abantu bakomeye numvise umwe mu barabasirikare atanga ubuhamya avuga yuko igihe bafashe Kinshasa umusirikare mukuru wari muri Kinshasa yari komanda compagnie yari colonel Bisogo no kuvuga ngo mu bana b'abanyamurenge bose utekereza amabatayo n'amabrigade mwateye igihugu mu izina ry'abanyamurenge ngo mufite komanda compagnie ku rwego rw'igihugu no musirikare ukomeye komanda compagnie ubwo abafite repete abafite abasirikare nk'ijana na 200 abafite ranka ya kapiteni cyangwa ya major none se uwashize abo basoda nindi cyavuze atanga amara Kabarebe niwe wari chef d'état major haraba abanyarwanda se bari bafite amapeti yo hejuru ndiko ndakubwira yuko niwe wari chef d'état major Kabarebe uvuye kuri we nibo bari bazi controlling izindi zari zisigaye bazifata bazishiramwe bari batsinzwe so bishaka gusigura iki bishaka gusigura yuko nimba bari baje gukemura ikibazo cacu baba baradushize muri iyo myanya noneho ico kibazo ntikizongere kuzasubirwamo impamvu niziye bashoboye kuwithdrawing abanyepolitike mu gihe bari bababwiye ngo nibasubireyo ushaka kumbwira yuko bari abanyepolitike bari muri guverinoma ya Kabila basohotse bahunga kubera impamvu za discrimination cyangwa zo kwimwa imyanya cyangwa zo kibazo cy'akarengane mu gihugu kugira ngo baje gutangira iyindi ntambara none abantu rero bino bintu babyitwaremo gute kubona ibibazo bihaba bya discrimination n'ibibazo bya FPR yinjirira amaho ngaho abantu babyitwareremo gute ikibazo cha discrimination kikigomba gukemurwa nuko namwe ubwanyu mwidiscrimina uriko urabyumva hariho umuntu kukuvangura ariko akaba nawe kwigunga kwitandukanya ugashaka nko kubaha icuho cyo kugira ngo ico bariko bagushinja bazavuga ngo iyo utireguye ku kibazo bahaba gushinja
tuvuge ku rugero barakubwiye ngo ni wowe wibye iki kintu ukavuga ngo ugaceceka ntiwemere kandi ntuhakane bandika ko ntacu wabivuzeho ariko mu yandi magambo biba bishaka gukonfirma yuko wabikoze nimba batuvangura natwe tukivangura ubwacu none se wumva yuko ukuri nukuki nukuvuga ngo turashaka gukonfirma ibinyoma baturega ibinyoma byanditswe mu bitabo by'ababirigi bariko batudiscrimina kubera yuko twanze kuba colonized uri kurumva ntabwo tugomba kubihereza icuho cyo kubyemera yuko tudafite ubutaka nimba muri Kongo bavuga ngo kuba umusangwa butaka no kugomba kuba ufite sheferi siko bivuga abanyintu bafitiye sheferi abanyintu mvuga moko angahe hariya muri Est ya Kongo dafite amasheferi icyo nshaka kuvuga ni iki ndashaka kuvuga yuko amateka aravuga ukuri kandi ukuri kurahari nubwo hari abanditse ibitavugwa cyangwa ibintu batwandika ibintu bitari byo ntabwo tugomba habe nubwo tutoshobora no kubona reference twandikaho neza ntabwo abatwanditseho bafite amateka yacu kurutayo twabayemo yibihe twagiye tuba nimba abanyamurenge bakubwiye ngo rakicwa n'abatereteri baba bashaka kuvuga iki nimba bakubwiye ngo urakicwa n'abafoko baba bavuze iki nimba bavuze ngo urakicwa n'abajenesi baba bashatse kuvuga iki biriya ni ibintu n'inyito cyangwa ni ibitutsi bikomoka ku ma evenema cyangwa akavuga ngo urakicwa na Rwivuga ni bigaragaza yuko barwanye n'intare hari yari ihoko ibyo ni ibirangantego ni amateka ni ijambo riba rivuzwe wowe bakubwiye ukaba ushobora kubaza ngo ese nguko mbwiye ngo urakicwa n'abatereteri abatereteri ni iki agahita akubwira ngo abatereteri bazanwe n'abarabu igihe cy'ubucakara barwaniye muri Plaine de la Rusizi ugahita ubaza none se abacakara igihe abo icyo gihe cy'abatereteri hari byari uri kurumva none ubwo kegendaga mu mateka ukamenya ngo igihe cy'abatereteri hari mu 1882 82 83 84 85 igihumbi kimwe nukuvuga ngo ico gihe abazungu bari bataraza colonisation ingamba zo gufata imyanzuro yo kugira ngo Kongo Afrika ibe divize yari taraba twari turi hariya muri Plaine de la Ruzizi none se umuntu uzaza kukubwira ngo ntufite ubutaka ngo si wanyu azaba ashingiye kuki ico yita yuko yahawe ubutaka yarabuhawe nyuma yaho we wari uhari kandi uhafite amateka y'intambara harwanye nukuvuga yuko nta muntu ugomba kuturangaza ngo twumve yuko agomba gusibanganya amateka yacu ngo kubera akarengane twarenganyijwe n'inzego zakagombye kuturenganura ngo natwe twumve yuko tugomba kwemezanya nabo mu kubashigikira mu kutugira abanyamahanga mu gihugu cyacu cyangwa kutwitabo tutaribo none twokora iki icyo tugomba gukora nuko tugomba kubimenya kandi tukabiburana kandi tukaba abo turibo kandi tukaba dufite iwacu nta muntu numwe ufite uburenganzira bwo kutwirukana iwacu nta muntu numwe ufite kududiscrimina mu gihugu cyacu dufite itegeko ritwemerera yuko turi abanyamurenge abazungu badusanze hariya turi aba autochtone kimwe n'abandi byasinywe mu mwaka w'1981 nukuvuga mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 29 nukuvuga yuko ni ibintu biri recorded mu rwego rw'igihugu kandi mu mategeko nta muntu ushobora kuza ngo yumve yuko ari umukongomani kundusha jewe cyangwa ngo yumve yuko ngo nimba entité administrative zacu nimba rukuvuga ngo ni entité administrative zigomba kutugira abene gihugu cyangwa abasangwa butaka uyu munsi twatangira intambara yo kugarura sheferi zacu zambuwe n'amadekre yazarahari n'impapuro zayo yo kuyakansolinga birahari mu mateka no muri guverinoma babirigi ubwayo yonyine ubu nyine twayishira mu rukiko yatemwanya ibyo bintu kandi dufite evidence zabyo